qhia Hmoob yaj deb ntws. Tsis muaj leej twg ua neeg yuav paub lub neej. Yug los ntiaj teb xav tau zoo txhua txhia leej, nyob ua lub neej khwv tas zog seb puas tau zoo. Ib tsoom sam sim mloog xov tooj cua, kuv yog Michael Txoj Vam Yiam, zoo siab tuaj rau qab ntsib peb ze tsoom sawv daws nyob rau xov tooj cua Hmoob Ntxoov Tab WSK 1593 rau Hmoob txhua txhua lub caij lub nyoog. Txav ceeb ceeb kawg nkaus li, tam sim no twb yog lub 1 hli ntuj tim 2 nyob rau xyoo 2023. Nag hmo yog thawj thawj hnub nyob rau xyoo 2023, peb ib tsoom txhua txhua tus cov noj tsiab peb caug hmo txais hmo no kuj muaj, hnub hmo los kuj muaj. Cov uas poob tsheej tas txais li xyoo tshiab kuj muaj ne. Zoo siab rau peb ntseeg niam txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus uas tau ntsib nej nyob rau hauv peb xov tooj cua WSK 15 thiab 103.3 HD2 na, zoo siab tau ntsib nej. Peb tsoom txhua txhua tus ua neej nyob peb nyiam nyiam muaj nyiam txoj kev ntshaw li kuv ib txwm tham tham rau los lub hom phiaj hnub no kuv yuav tham me ntsis. Yog vim yog lub xyoo tshiab hnub no yog ib lub xyoo tshiab ib hnub tshiab rau ntawm kuv nyob rau xov tooj cua hnub no, es kuv yuav tham txog niam txiv txoj kev ntshaw. Niam txiv txoj kev ntshaw uas yog leej niam leej txiv txoj kev ntshaw rau tej tub tej ntxhais thiab uas yog leej niam leej txiv, yog ib nkawm niam txiv yog txoj kev ntshaw rau yus no zoo li cas no na yog. Es cov kuv muab tham tham es yam twg kuv hais tham yog los nej ho yuav, yam tsis yog los nej ho muab tso pov tseg. Es no tham rau hnub no rau xov tooj cua rau peb tsoom txhua txhua tus, es kuv khaws kuv tham rau nej los puav leej tham rau kuv, puav leej khaws rau kuv siv tib yam nkaus thiab. Ces ib tsoom txhua txhua tus peb ua neej nyob, ces peb txawj yug ces txawj tuag na, ces peb muaj plaub lub sij hawm rau thaum lub sij hawm peb yug los rau lub ntiaj teb ua neej nyob. Peb yug los ces yug los peb nyuam qhuav yug tawm plaws los xwb ces yus thawj thawj lo lus yus quaj hais tias tiam neej no kuv yuav los yug rau lub ntiaj teb es kuv yuav los pom kev phem kev tsis zoo, yuav pom kev txom nyem kev muaj kev zoo li cas muaj tag nrho no na. Ces li ntawd mas kuv los lawm ces kuv tus rau siab ntso rau kuv lub neej thiab ua npaum li kuv ua tau no. Ces li ntawd yus yog ib tug tub tug ntxhais ces thaum yug tawm plaws los ces tej zaum yuav quaj tias zaum no ces kuv tsis tau nrog kuv niam nyob hauv kuv niam lub plab es kuv niam noj tsau los los kuv tau nrog kuv niam noj no na yom. Ces muaj no ces kuv yug los lawm ces kuv muaj kuv feem lawm es kuv niam kuv txiv yuav tu kuv txog kuv muaj 18 xyoo ces qhov tod ces yog kuv hauj lwm lawm no. Nyob rau teb chaws Amelikas teb no es thiaj li niam thiab txiv thaum tub ntxhais muaj 18 xyoo ces niam thiab txiv yeej hu los nrog tag tias zaum no ces koj yuav tawm koj mus nyob koj na me tub thiab me ntxhais no na. Yog nej ho mus kawm tawm tau nyob nej los haj yam zoo rau qhov tau kuv tseem ua neej nyob ces kuv yuav pab tau nej no. Ho muaj tej tub ntxhais ho tsis mloog lus no ces niam thiab txiv yeej muab kom lawv tawm noj ntxov lawm thiab lawv twb paub txog niam no los qhov responsibilities nyob rau hauv yus txoj kev ua neej na, yus qhov txoj kev peev xwm ua neej. Mas yog li ntawd peb yog ib leej niam thiab ib leej txiv mas peb yug tau tus tub tus ntxhais yog peb lub hlub tib yam nkaus, tsis hais tus tub los tus ntxhais na yeej lub hlub tib yam, tsis hais tus hlob thiab nkaus tus yau. Niam thiab txiv nws yeej hlub sawv daws tib yam, nws muaj nws lub caij nyoog hlub. Nws tej zaum cov hlob na, tab mas cov hlob no ces niam no thawj thawj tus ntawm niam thiab txiv ces tej zaum lawv yeej hlub heev, lawv yeej yuav khoom ntau heev rau, lawv yeej niam no ua spoil nws heev no. Tab sis tsis txhais tau tias yog tom qab lawv tsis hlub thiab na, lawv yeej hlub tib yam nkaus, hlub tib yam nkaus, tsuas yus yog tus los tom qab zog, yog daim ntawv thov los ua neej tom qab zog tus hlob ces yus zoo pom zoo nkaus yus tsis tshua hlub yus xwb, tiam sis niam thiab txiv hlub tib yam nkaus. Yuav kom paub hais tias niam thiab txiv hlub yus npaum li cas no ces thaum yus muaj ib pab na, muaj ib tug tub ib tug ntxhais lawm no ces thaum ntawd yus thiaj paub tias yus niam thiab txiv yus txiv no hlub yus npaum li cas no. Ces thaum ntawd ces yus paub lawm lauj no ces yus thiaj paub tiag rov qab hlub niam thiab txiv. Yog li thaum no peb lub sij hawm peb yug 18 xyoo rau, 18 xyoo ces lub sij hawm peb loj hlob peb mam kawm. Ces lub sij hawm 20 xyoo, 18 xyoo mus txog rau 30 tawm lub xyoo ntawd ces peb kawm ntxiv thiab kom peb muaj txuj ci ntxiv thiab, ces peb ho los ua hauj lwm thiab los tsim tsa yus lub neej thiab, ces tej tug ces twb ho los muaj tsev neeg lawm, twb muaj poj muaj sev los muaj txiv lawm, ces ho muaj tub muaj ntxhais lawm thiab no yog. Ces thaum 40 tawm xyoo rau mus txog rau 60 lub xyoo ces lub caij yus khwb heev, yus khwb heev nim no yog ua li cas yus thiaj muaj nrog luag xwm teb xwm chaw, xwm yus cov kwv tij neej tsa tej phooj ywg sawv daws no ces lub sij hawm ntawd lub sij hawm khwb heev na ces yus tsis muaj caij nyoog rau li yam li. Ces yog lub sij hawm ntawd muaj lub sij hawm rau tag nrho rau yus txoj kev khwv ua neej. Rov qab thaum 60 tawm rau xyoo 65 xyoo rau saud lawm ces yog lub caij yus los so, yuav tau slow down maj mam so no ne, peb cov me nyuam muaj plaub lub cornerstone li ntawd. Ces lub cornerstone thib peb no ces 60 xyoo txog rau ntawm no uas 70 rau 70 tawm lub xyoo ntawd ces yog yus ib nyuag qeeb zog lawm, lub caij ntawd yog tub ntxhais loj tag, lawv twb muaj cuab muaj yig, lawv twb muaj tub muaj ntxhais tag, yuav ua rau yus twb muaj xeeb leej mus rau xeeb ntxwv tib si lawm. Ces tom qab thaum 70 tawm xyoo mus rau saud ces yog lub caij yus tos yuav rov qab mus thov ntuas ntaub ntawv rov qab los ua neej rau ntiaj teb thiab no na yom. Ces peb twb pom tias nyob li kuv mas kuv twb pom tias ntiaj teb yog lub ntuj ceeb tsheej no na, rau qhov tuag lawm los tsuas mus thov ntawv rov qab los ua neej rau lub ntiaj teb no. Ces no mas niam thiab txiv los txoj kev ntshaw rau yus ib tug tub tug ntxhais no yog lawv ntshaw ntshaw, lawv tsis hais nej tsis hais kuv, yog ib tug leej niam leej txiv los mas ntshaw ntshaw kom yus cov tub cov ntxhais rau rau siab rau lub neej, kawm ntaub mus kawm ntawv, kawm txawj mus kawm ntse, mus zaum dua rooj hais lo lus, nim no mus zaum dua rooj ua los nom no na, thiab ho mus nim no ib tug thawj coj ntawm ib lub koom txoos los ib lub lag luam pom lawv cas los yog tias los ib lub ua lag luam kom loj hlob es muaj nyiaj, muaj nyiaj ces ho tau khwv txiaj khwv ntsim thiab no. Ces ntawd yog niam thiab txiv txoj kev ntshaw. Ces leej tug tub tug ntxhais twg yog rau siab ntso rau txoj kev kawm ntaub kawm ntawv, rau siab ntso rau txoj kev ua lub neej, ces tus ntawd niam thiab txiv tsis tshua txhawj pes tsawg, nws tsis tshua ua temperature siab pes tsawg rau niam thiab txiv no, rau qhov niam thiab txiv txo siab hlo tias kuv tus tub tus ntxhais no nws txawj npaj nws lub neej lawm, nws txawj npaj nws lawm ces nws hnub twg tsis muaj kuv lawm los kuv yuav tsis txhawj heev lawm no yom. Ces cov niam thiab txiv txhawj heev ces yog cov hais tias tsis tshua mloog lus pom, lub ntse ntse tsis kam ua pom los yog tias niam tsis tshua mloog lus dab tsi los pheej tsis rau siab no ces yog cov no yog cov niam thiab txiv txhawj heev. Mas cov no yog cov niam thiab txiv ho muaj lus ntau me ntsis nrog tham thiab cem me ntsis thiab nthe me ntsis thiab no ces lawv ho yog cov tu tu siab hais tias niam thiab txiv tsis hlub lawv li, tsis hlub tus nim no npaum li cov uas lawv hlub no na yom, vim qhov lawv yog cov raug hais tshaj thiab raug nim ntuas tshaj thiab no na. Tiam sis nws tsis nco qab txog hais tias nws yog ib tug muab nim no ua kev nyuaj siab rau niam thiab txiv tshaj thiab no na. Ces yog li ntawd yus niam thiab txiv thiaj txhawj txhawj xeeb txog nws thiaj cem cem nws thiab nim no ua hais nws no na. Mas no yog ib txoj kev ntshaw ntawm niam thiab txiv, yog kom cov tub cov ntxhais rau siab ntso rau lub neej kawm ntaub kawm ntawv, rau siab ntso rau lub neej ua neej, rau siab ntso rau lub neej nrog kwv tij phooj ywg, nrog ntaus kev phooj ywg rau cov luag cov neeg tseem ceeb, luag cov neeg muaj, luag cov neeg zoo, es kom yus tau ib co phooj ywg zoo, ces niam thiab txiv txoj kev ntshaw. Ces yog li ntawd mas thiaj kom tub ntxhais mus kawm ntawv puag thaum lawv nyuam qhuav pib kindergarten los mus ti nkaus lawv kawm tiav college rau mus rau graduate school los no. Mas kawm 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 yog 30 tawm lub xyoo mas thiaj kawm tag na yom, rau hauv nws lub neej. Kawm tag mas mam li pab ua, mam li los npaj nws lub neej thiab na. Ces thaum lawv los npaj lawv lub neej ces niam thiab txiv kuj zoo siab lawm. Mas muaj coob leej ntau tus cov tub cov ntxhais tej zaum kuv nrog tau tham, kuv yeej tau nrog tham ntau tus thiab ntau tus nrog kuv tham thiab. Kuv very passionate about txog kom tub ntxhais mus kawm ntawv no, kuv zoo zoo siab thiab muaj mob siab thiab rau tub ntxhais mus kawm ntaub kawm ntawv. Tsis hais kuv cov los koj cov ne, tau tuaj nrog kuv tham txog lawm no, kuv yuav nug txog hais tias koj puas mus kawm ntawv no yom. Yog nws tias kuv tsis mus kawm ntawv, ces kuv yuav nug tias yog vim li cas koj tsis mus kawm ntawv thiab na. Rau qhov tias nws tias nws tsis mus kawm ntawv no, ntau tus mas lawv tias kuv tsis nyiam kawm ntawv, uas ntau tus mas ib co mas lawv hais kuv tias peb twb nug, peb twb mloog hauv YouTube lawm es cov neeg muaj nyiaj nplua nuj, cov neeg zoo lawv hais tias koj tsis tas mus kawm ntawv tag college los yus yeej khwv tau nyiaj no ces peb thiaj tsis kawm ntawv no. Muaj ntau tus kuj hais li ntawd thiab. Ces muaj ntau tus kuj hais tias kuv tsis xav mus kawm ntawv mas vim yog kuv nim no uas kawm tag ces yuav tshuav student loan tau ntau no na. Ces twb tsis yog nej cov hais xwb, kuv cov los yeej hais tib yam thiab na yom. Ces yog li ntawd ces kuv yuav muab cov lus no coj los mus tham me ntsis rau peb cov tub cov ntxhais thiab es nej ho nrog xav thiab, yog yam zoo los ho khaws thiab, yam tsis zoo los kuj pov tseg thiab na yom. Qhov lawv hais tias nim no tsis tas mus, peb mus mloog nyob rau YouTube tej ntawd na, es lawv cov neeg muaj nyiaj nplua nuj lub neej zoo tawg paj txi txiv lawm es lawv hais tias koj tsis tas mus, yus tsis tas mus kawm ntawv mus college los yus yeej nim no khwv tau nyiaj no na. Mas qhov no yeej muaj tseeb os, tsis yog dag no, yeej muaj tseeb. Tiam sis qhov tseeb ntawd mas nws tseeb hais tias tsuas muaj ib txhia ntawm 1%, 1-2% ntawm cov neeg ntawd thiaj los zoo li ntawd xwb. Ces koj muab xam tag nrho ne, yog peb muab xam tag nrho tias cov neeg tsis kawm ntawv siab los mus cia li khwv tau nyiaj ntau ntau no muaj puas tsawg leej no na, ces yeej tsis coob pes tsawg li os, yeej tsis coob pes tsawg li. Ces yog li ntawd no ces ho muaj tig los xav tias kuv ne yog kuv tsis kawm ntawv kom kuv tsis muaj txuj es kuv tsis muaj degree es kuv puas yog tus ntawd thiab no, tej npam ntshe kuv yuav tsis yog thiab rau qhov tias kuv tsis kam ua li nws ua thiab na no yom. kuv tsis kam ua li nws ua thiab na ces tiaj ntses kuv tsis yog li nws thiab ho no ces yog thaum zoo li ntawd yog thiaj tig tias qhov ntawd peb ntseeg los txhob ntseeg tag tag thiab yeej vim yog yus ho rov qab los nug yus tus kheej thiab ho kuv hais rau kuv cov tub cov ntxhais thiab cov tub ntxhais nrog kuv tham kuv hais rau tias qhov ntawd yeej yog na, tsis tsis yog, yeej yog na, tsis tsis tseeb yeej tseeb. Tiam sis nej ho muab xav thiab, nej ho mus nyeem tus neeg ntawd nws tsev neeg thiab na, nws tsev neeg ne nws yog tub cov ntxhais, nws yog xeeb leej xeeb ntxwv puas nws puas cia mus kawm college los mus kawm graduate school los mus kawm ntawv siab los cov tsev kawm ntawv zoo zoo na. Yog cov ntawd cov tub cov ntxhais mus kawm ntawv txhua txhua tus no yog txhais tau tias nws lo lus no hais rau nej na yog thiab tiam sis nws tsuas yog me me xwb tsis tas, tsis yog heev na rau qhov tias, vim qhov tias nws cov tub cov ntxhais twb mus kawm ntawv tag ne, nws yeej xav kom lawv muaj txuj, nws yeej xav kom lawv zoo, nws yeej xav kom lawv muaj degree siab, nws yeej xav kom lawv muaj cov txuj ci zoo lawv thiaj los khiav tau nws lub lag luam rau nws los tom qab nws tsis muaj txoj sia lawm los lawv thiaj li khiav tau nws lub lag luam no na yom. Ces li ntawd no ces nws thiaj pom tus kuv ntseeg tau tias yog li ntawd mas kev kawm txuj tom university mas yeej yog mus kawm cov txuj ci, kawm cov laj lim tswv yim, es kom yus nthuav yus lub hlwb, es kom yus lub qhov muag pom kev deb, es kom lub hlwb no xav tau ntau thiab pom zoo deb tshaj qhov yus xav yus yog ib tug uas yus tsis yog ib tug neeg kawm ntawv no na. Ces yog li ntawd mas cov txuj ci thaum yus peb mus kawm tau los no mas peb yuav coj siv li cas los nyob ntawm peb os. Tsis txhais tau tias kuv mus kawm yam no kuv los ua yam hauj lwm no xwb xwb no na. Ces thaum kawg tsis ua yam hauj lwm ntawd no txhua li yam yuav ua no yom. Mas lawv cov tub txawv ncas kuv thiaj nyeem ib phau ntawv txog ib tug neeg muaj muaj nyiaj tag zog nws tso cai tag nrho nws cov tub cov ntxhais mus kawm ntawv, lawv nyiam kawm dab tsi kav liam lawv tsuas mus kawm xwb no. Vim nws lub lag luam loj loj ces nws tsis txhawj xeeb txog lawv txoj kev kawm ntawv thiab. Ces nws tias nej mus kawm dab tsi tag nrho nej tau nyiam, nej rau nej nyiam tag nrho li, kuv them tib si ntag yom. Ces thaum kawg na no uas cov tub cov ntxhais li kuj mus kawm ntawv, tej tug mus kawm ntawv li niam thiab txiv nyiam, tej tug mus kawm ntawv li lawv nyiam. Tiam sis thaum kawg lawv kawm ntawv tiav tag lawv rov qab los tuav lawv niam lawv txiv lub lag luam xwb. Vim rau qhov tias lawv mus kawm tiav rau sab nraud no yam lawv kawm lawv tsis ntiav nws ua hauj lwm na, rau qhov yam nws tsis tau nyiaj ntau li qhov nws mus kawm nws xav tau thiab ne, ces kawg rov qab los tuav niam thiab txiv lub luag hauj lwm. Ces thaum kawg phau ntawv no los xaus tias kuv yeej paub tias kuv cov tub cov ntxhais yuav tsum rov qab los no ua hauj lwm rau kuv xwb. Yog li ntawd mas kuv thiaj cia lawv mus kawm li lawv nyiam. Kom thaum kawg lawv mam to taub txog hais tias no, yog kam kuv kawm no tsis tau nyiaj na, yog kuv tau rov qab mus hauj lwm rau kuv niam kuv txiv nkawd yom. Ces qhov no yog qhov twb qhia tau peb lawm hais tias no kev kawm ntawv ne yuav muaj peb hom rau peb kawm no, yog muaj peb hom peb kawm. Ib yam peb kawm rau yam hais tias peb nyiam tau nyiaj ntau no. Ob yam peb kawm rau yam peb tsis nyiam los tau nyiaj ntau. Peb yam kawm yam peb nyiam tau nyiaj tsawg no na yom. Ces nyob li tus neeg muaj nyiaj ntawd nws tias nws cov tub cov ntxhais nej tso cai rau kawm tub nyiag, nws kawm nws nyiam nyiam es nws kawm yam nws nyiam nyiam tsis tau nyiaj los nws kav liam cia nws kawm no, rau qhov nws kawm tau lub tswv yim ne, nws hnub mam coj lub tswv yim coj los khwv rau lub lag luam los yeej tau no na. Tsis txhais tau tias yus kawm ntawm yam ntawd ces ua ntawd no yom. Nyob rau kuv kawm tag computer science, mathematics, physics ne, nyob rau xyoo 1991 ntawd kuv los mus, 90 ntawd kuv los mus hauj lwm nyob rau tsoom fwv rau hauv state, kuv los sau computer program rau tau 19 lub xyoos, mas kuv yeej los ua yam kuv kawm thiab kuv ua tau 19 lub xyoos ces kuv kuj los ua lag ua luam lawm thiab xwb na. Ces qhov no yog ib qho tias nyob ntawm yam yus kawm, mas cov tswv yim ntawd yus kawm tau li ces yog siv rau lwm yam. Yog li ntawd no peb txhob ntseeg cov lawv YouTuber, lawv cov motivational speakers hais tias koj yuav tsis tas mus kawm ntaub kawm ntawv, tsis tas mus college yuav khwv tau nyiaj no na. Txhob ntseeg cov ntawd tag tag thiab rau qhov yus tsis yog nws na yom. Twb mas nws twb yog tus, muaj tej tug mas lawv hais li ntawd tab sis lawv twb yog master degree, lawv twb MBA thiab ne no ces yog li nws hais cov lus ntawd mas twb tsis yog, yog tias nws tsis muaj daim MBA, tsis muaj daim master, tsis muaj daim bachelor ntawd nws twb mas nws twb lub hlwb twb tsis tawg deb npaum li nws pom ntawd thiab no yom. Ces peb ho mus kawm nws lub neej ces peb thiaj mam paub thiab na. Ces yog li mas rau peb cov tub cov ntxhais mas txhob ntseeg tag tag thiab os. Mas kuv thiaj hais rau cov tub cov ntxhais thiab kuv cov kiag los nrog kuv tham, kuv hais tib yam kuv tias nej kawm kom nej mus kawm kom tau nej ib daim degree na. Es nim no nws thiaj muaj koj qhov profile thiaj zoo os yom. Nws thiaj muaj lub koob npe no, koj yog ib tug MBA no, master no, business administration no nws twb zoo rau qhov tias thaum yus mus ua lag luam na ces lawv paub tias ub nws yog tus MBA mas nws paub cov txuj ci ua lag luam no ces yus mus txais nyiaj ua lag luam los lawv paub tias yus twb kawm tiav lawm ces yus muaj cov txuj ci lawm. Ho yuav mus ua lag luam dog lwm leej lwm tus no lawv paub tias tus neeg no muaj zoo laj lwm tswv yim lawm, nws kawm tiav lawm no na. Ho yog yus ib tug kawm high school xwb cia li mus tias kuv yuav mus txais nyiaj ua lag luam no ces lawv twb devalue yus, twb muaj saib tsis tseem ceeb lawm rau qhov tias yus tsis muaj cov degree ntawd thiab yus puas khiav tau thiab. Ces ntawd mus kawm tau ib MBA ib doctor degree los qhov ntawd nws muab tau ib lub koob lub npe, nws qhov respect rau yus, lub koob lub npe rau yus mus kuj rau tom ntej. Hais txog ntawm hais tias yuav kawm tag tshuav nyiaj ntau ntau, tshuav nqi ntau ntau ntawd na, nws txhob tu siab li, txhob txhawj li na. Txhob txhawj li yog yam kuv hais li ntawd. Yus cov nuj nqi mus kawm ntawv es tshuav nqi ntawd ntawd na, cov ntawd cov nqi zoo os, cov nqi zoo. Txhua lub teb chaws Amelikas teb no thiaj muab nyiaj rau, txais rau yus mus kawm ntawv tag yus mam them na. Thaum ntawd yuav tau them rov qab rau lawv rau ces muaj no lawv thiaj tau cov nyiaj mus txais rau lwm leej lwm tus mus kawm ntxiv thiab. Ces ntawd yog yus twb txais lawv twb muab qhov opportunity lub cib fim rau yus lawm ces txais nkaus ces yus lwm hnub yus them rov qab na yog. Rau qhov no tsuas lub teb chaws no thiaj yog lub teb chaws muab li ntawd rau peb txhua leej txhua tus xwb os. Lwm lub teb chaws mas lawv xaiv neeg na, lub teb chaws no lawv xaiv tus xav kawm, tus nyiam kawm, tus rau siab kawm xwb, lawv tsis xaiv neeg li yam na yog. Mas cov no cov good debts na, cov nuj nqi zoo. Muab piv txwv tias yog kuv tshuav nqi 200,000 na no uas, los 300,000, 500,000 uas nqi kawm ntawv na, no ces nyob ntawm yam degree yus kawm thiab. Yog yus kawm yam degree nws siv nyiaj ntau ntau ces yuav tshuav nqi ntau ntau thiab na. Ces nws txawm li ntawd no lawv tias piv txwv yuav tshuav 300,000 nqi yog kawm ntawv na. Qhov ntawd zoo tshaj qhov yus los tshuav ib lub nqi tsev, 300,000 nqi tsev thiab os na. Los yog equivalent rau lub nqi tsev thiab no, lawv muaj nqi npaum lub nqi tsev thiab lub tsev yus nyob ne no yog. Ces muaj kuv nyuam qhuav nrog rau ib tug doctor, ib tug surgeon doctor, nyob hauv tham, nyuam qhuav sib tham tau muaj ob peb lub tiam dhau los na tias, uncle, kuv yeej tshuav 500 tawm phav nqi thaum kuv kawm tiav na, 500 tawm phav nqi no kuv kawm surgeon, tiam sis kuv ua hauj lwm ob xyoos xwb kuv them tag lawm na. Wow, yog li ntawd no yuav tsum zoo txaus siab hlo hais tias nws yog ib tug surgeon na, mus ua hauj lwm ob xyoos los peb xyoos xwb nws them tag cov nuj nqi lawm. Ces li qhov ntawd tod no ces yog nyiaj khwv cia lawm xwb na. So tej yam zoo no ces tej yam yus yuav tsum to taub tias kuv txais nyiaj los rau siab ntso txais nyiaj kawm, tsuas yog rau siab ntso kawm kom tiav xwb. Kawm tag thaum yus los ua hauj lwm lawm ces yus mam them rov qab no ces cov good debt. Ib yam peb los yus lub tsev, lub tsev peb them 30 xyoo na, 300,000, 500,000, peb ua 30 xyoo them los peb twb kam ne no ces peb mus rau ntawm sab ntawd na yom. Es qhov ntawd ces txhob ntshai txog cov nqi kawm ntawv na, muaj yam txais kawm ntawv tsuas yus rau siab ntso kawm kom tau xwb. Qhov ntawd yog ib qho yuav pab rau yus lub neej yav pem suab. Thaum yus muaj daim degree ntawd nws txhawb rau yus lawm ces yus txog twg los yus khwv tau noj tau haus, tsis tas ntawd yus txog twg los tsev neeg lawv fwm yus, lawv paub tias yus ib tug neeg tseem ceeb thiab ib tug neeg ua dab tsi los rau siab ntso ua na. Ces tej zaum lawv yuav tsis hu yus hu ntawm no Mister A los Mister B xwb, lawv hu Doctor A los Doctor B los no yom. Cov tus yog tus doctor ne ces lawv hu tus Doctor A los Doctor B lawm. Nyob hauv yus tsev thiab mas niam thiab txiv yog hu tias niam thiab txiv os no tub no, tiam sis mas tawm rooj plaws yog hu tias doctor os no ces twb qhov ntawd twb muab lub koob lub npe txhawb rau yus rau lub neej yav tom pem suab lawm. Cov no yog niam thiab txiv txoj kev ntshaw rau tej tub tej ntxhais na es nej txhob txhawj hais tias tsam kuv txais nyiaj kawm ntawv ces hnub ces them tsis tau rov qab no. Ua no them tsis tau rov qab los lawv yeej muaj maj mam rau yus them no yom. Rau qhov lawv yuav txais yuav muaj hauj lwm ua koj them li cas na. Ces thaum yuav muaj hauj lwm zoo ua ces rau siab ntso them thiab no kom cov nyiaj ntawd tag ces tom ntej no plaub tsib xyoos ntxiv. Muab piv txwv hais tias ib tug tub ntxhais mus kawm ntawv tau ua ntawm no ua kawm tag high school na, mus tag high school es nws no mus cia li mus hauj lwm na, tam sim no tias tag high school cia li mus hauj lwm tej npaum ib teev no tau 15 rau 16 dollar, ces peb muab xav tias 17 dollar no xav yog ntawm ib teev twg, ces peb muab nws ua 40 teev ntawm ib lub lim tiam twg ces yog 680, ces peb muab ua plaub lub lim tiam ib hlis ces yog peb 2720 dollar ib lub hlis. Ces lawv mus lawv txiav nws tax 30% ces nws tau no ua nws tau 17 dollarคูณ rau 40 rau plaub lub lim tiam, ces nws tau 70% rov qab no, qhov lawv txiav se 30% tau 70% ces 70% ces ib hlis twg nws tau 1904 dollar los tsev. 1904 dollar los tsev no ces puas txaus them nws lub nqi tsev nyob, puas txaus them nws noj nws haus no ces yog li ntawd ces yuav tsis txaus lauj no yom. Ces peb txwv nws tuaj ua, nws ua hauj lwm tau 10 xyoo tom ntej na, tej npaum lawv nce nws 17 dollar mus ua 22 dollar no yom. 22 dollar ntawm ib teev twg lawm no ces 40 no ces plaub npaug rau ib lub hlis twg ces no yog 3520 dollar, 3520 dollar no nws nqa 70 percent los tsev no yog 2464, puas yuav txaus nws noj nws haus thawm niaj thawm hli thiab no ces ib xyoo twg tiag tiag no cov nyiaj nws nyuam qhuav tau 29,000 xwb na yom, 29,000 xwb los qhov txiav se tag lawm ces 29,000 los tsev xwb. Yog li tus doctor kuv yog nrog tham ntawd, doctor surgeon ntawd nws kawm tag na yom, es nws 10 lub xyoo na, nws kawm tag 10 xyoo rau 12 lub xyoo na ces nws los hauj lwm no twb ib xyoos nws 500 txhiab lawm na, 500 txhiab lawm no, ib lub hlis no no uas 500 txhiab no ces nws nqa nyiaj li ntawm 70 feem pua los tsev na, 70 feem pua los tsev no ces nqa 350 txhiab los tsev, ces ib lub hlis twg no twb tau no uas 29 txhiab lawm na. Es nws ua ib lub hlis 29 txhiab yuav ua ib xyoos no tau 29 txhiab na. Ces qhov no txawm txawm nws siv 10 lub xyoo rau 12 lub xyoo kawm ntawv tag rov qab na, ces nws mam rov qab nws mam los hauj lwm ces nws tseem tau nyiaj ntau tshaj yus thiab na. Qhov no yeej vim yog ua neej nyob rau nej tej teb mas sawv daws tsis xav tib yam thiab sawv daws tsis pom tib yam xwb. Yog tus nws kawm tau, kuv yeej xav kom nej rau siab ntso kawm cov tub cov ntxhais no yog niam niam txiv uas peb yog niam yog txiv peb ntshaw txoj kev ntawm peb yog tub cov ntxhais es nej niam nej txiv hais rau nej ces tsam nej chim chim thiab nej tu tu siab thiab cas nej pheej tias niam thiab txiv yog xav kom ua li lawv nyiam ua luaj no na. Tiam sis cia kuv yog nej niam txiv thiab kuv hais lawv cov lus rau nej thiab kuv yog hais tias peb yog cov yog niam cov txiv no peb ntshaw li ntawd no yom. Thaum peb loj hlob mas peb niam peb txiv yeej ntshaw li ntawd rau peb thiab os, yeej ntshaw ntawd rau peb thiab ces yus thiaj tau lees rau yus tus kheej tias kuv yuav ua npaum li kuv ua tau kom tau kuv niam kuv txiv txoj kev ntshaw. Ces yog li ntawd muaj ntau tus nyob tsev neeg mas nws yeej ua kom tau niam thiab txiv txoj kev ntshaw rau niam thiab txiv. Muaj ntau tus nws tias kuv ua raws li kuv nyiam xwb no na yom. Ces yog li ntawd mas peb cov neeg thiaj sib txawv thiab puas tsis sib txawv, tiam sis yog tias nej pom tau tias lwm hnub kuv yog niam yog txiv no los ntshe kuv yuav ntshaw tib yam na, kuv xav ntshaw ib co tub co ntxhais uas kom tsim txiaj, kom zoo ua neej, kom tawg paj txi txiv, kawm ntaub kawm ntawv los kawm kom siab, kuv tog twg los kom hnov lawv lub koob lub npe, es yog lub koob lub npe zoo na. Es txawm yog lub koob lub npe kuv tsis xav lees yog kuv tus tub tus ntxhais no na yom. Ces yog tus yus xav li ntawd no ces nco ntsoov yus yog yus ces tam sim no yog tub ntxhais ces yuav muaj qhov ntawd, yuav muaj qhov ntawd yuav tau los lees rau yus tus kheej hais tias kuv yog ib tug tub ib tug ntxhais ntawm kuv niam kuv txiv na, kuv tau lees rau kuv niam kuv txiv, kuv niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm, kuv cov tij, kuv cov nkauj cov muam, kuv cov yij yawm dab, txhua tus hais tias kuv hnub twg na no uas kom nej hnov txog kuv lub koob lub npe mas yog lub npe nej xav lees paub no na yom. Yog lub npe nej xav lees paub no, li ntawd no mas thaum zoo li ntawd na, thaum zoo li ntawd no yog lawv, yus muaj dab tsi txhais tau yuav tau ua ntau tshaj qhov yus xav tau no lawm. Yuav tau khwb heev, yuav rau siab ntso kawm, kom muaj nyiaj muaj txiaj, kawm ntawv kom siab. Vim rau qhov yus xav kom niam thiab txiv hnov txog yus lub koob lub npe tias tus Mister Yaj no na, yog Ntsos Yaj los Ntsos Thoj na no ces kom lawv paub, kom yus lees tias o tus no kuv tus tub no, kuv tus ntxhais os no na yom. Qhov ntawd mas yus xav kom niam thiab txiv lees paub tias yus yog lawv tub lawv ntxhais, yus niam hlob txiv hlob lees paub tias yus yog lawv tub lawv ntxhais no mas yus lub koob lub npe tsis phem na, lawv thiaj xav lees paub tias yus yog lawv tub lawv ntxhais os. Yus tus dab laug lawv thiaj xav lees paub tias yus yog lawv yawm yij. Yus tus yawm yij lawv thiaj xav lees paub tias yus yog lawv tus dab laug. Yus tus muam lawv xav lees paub tias yus yog nws tus nus. Yus tus tij laug thiaj xav lees paub tias yus tus kwv no, yus tus kwv lawv thiaj xav lees paub tias yus lawv tij na. Ces yog thaum yus, niam yuav coj tau yus tus kheej thiab yog muab siab tau yus kheej thiab yus tsim tau lub koob lub npe rau yus lawm no mas yog twg los lawv yeej lees paub. Kuv txiv faj ib lo lus rau kuv hais tias me tub na, nco ntsoov, yog yus tsis tsim txiaj mas txawm yog niam txiv yug kiag los lawv yeej tsis lees paub yus yog leej twg na. Tiam sis yog yus tsim txiaj lawm no mas yus txawm nyob ib leeg nyob ib sab ntuj twg los lawv yeej paub tias yus yog lawv kwv lawv tij thiab yus yog lawv phooj lawv ywg lawv nruab lawv ze no na. Yog qhov no yog kuv txiv lo lus kuv txiv faj tseg rau kuv thaum kuv txiv tseem ua neej nyob. Ces li ntawd ces yus kawm tau cov no ces yus thiaj tias li ntawd mas kuv na no yuav tsum rau siab ntso rau kuv lub neej. Ces koj los rau siab ntso koj lub neej, nej yog tub cov ntxhais, ces kuv hais nej niam nej txiv lus rau nej hais tias niam thiab txiv ntshaw tub ntxhais no, lawv ntshaw kom tub ntxhais zoo li cas, nws ces ntshaw zoo li kuv tas kuv hais na, kom tub ntxhais tsim txiaj, kom tub ntxhais kom ntawm siab, kom muaj hauj lwm zoo ua, kom muaj lag luam zoo ua, kom khwv tau nyiaj ntau, es kom tau lub koob lub npe zoo, es txhob yog lub koob lub npe phem, txhob yog lub koob lub npe lawv tsis xav hnov na. Ntawd no ces qhov ntawd yog qhov niam thiab txiv txoj kev ntshaw. Ces tub ntxhais txoj kev ntshaw rau niam thiab txiv no mas ntshaw niam thiab txiv txoj kev hlub, ntshaw niam thiab txiv txoj kev zoo, hais lus zoo, ntshaw niam thiab txiv ua ib tug yam ntxwv zoo rau tub ntxhais no. Txhob yog ib tug niam thiab txiv uas ua neeg tsis tsim txiaj, mus tus txiaj yuav pov, mus ua nam no tej yam tsis zoo, yuav ua puas rau yus tus tub tus ntxhais lub koob lub npe no ces qhov ntawd yog qhov lawv tsis nyiam thiab qhov ntawd qhov lawv tsis xav tau thiab no. Ces nco ntsoov tias tub ntxhais ua kom yus lees paub tias tub ntxhais yog yus tub yus ntxhais no, yus tsum tau ua kom lees paub tias yus yog lawv niam lawv txiv thiab no, kom lawv lees paub tias yus yog lawv niam lawv txiv thiab no. Ces mas tub ntxhais txoj kev ntshaw ces txoj kev hlub os, txoj kev txhawb os, txoj kev pab os, lo lus zoo os no na. Es no qhov no yog tub ntxhais txoj kev ntshaw. Es kom tub ntxhais txhob pom tias yus hlub ib tug tshaj ib tug no, lawv xav xav kom tau hlub lawm tib yam nkaus no yom. Cov qhov no yog tub ntxhais txoj kev ntshaw. Mas yog no peb txoj kev ntshaw no ces nyias muaj nyias, cov tub cov ntxhais no muaj nws, cov niam cov txiv no muaj nws, tab sis cov kuv tham, cov kuv ua nej cov lus tham na, vim kuv yog ib leej niam leej txiv thiab, vim kuv yog ib tug tub thiab no, yog kuv tham raws li kuv yog ib tug tub thiab, es yus tau npaj rau yus niam yus txiv. Es kuv tham raws li kuv yog ib leej niam leej txiv thiab, es kuv niam yus txoj kev ntshaw rau cov tub cov ntxhais li cas ces kuv muab tham ua nej niam nej txiv lus thiab, es kom nej thiaj li tias, o, yog tej zaum kuv niam kuv txiv hais los yeej hais li ntawd thiab, tab sis lawv tsa nyuj hais kuv ces cuag li lawv cem kuv no ces kuv mloog txawj vas yam hais no kuj mloog tau thiab no. Yog nej khaws cov lus na, nej khaws cov lus coj mus kawm, vim hnub no yog hnub ob ntawm lub xyoo tshiab 2023 no, nws ces peb npaj rau xyoo 2023 no kom zoo rau zoo tau, es kom vam meej li vam meej tau, es tus twg ua dab tsi los kom rau siab ntso ua, es txhob txhawj xeeb txog vim yus muaj lub zeem muag lawm. Ces yus caum yus lub zeem muag npaum li yus caum tau, txhob yog lub zeem muag phem ua ib tug neeg phem, ib tug neeg tsim txiaj, ib tug neeg tsis tsim txiaj, ib tug neeg uas ua phem ua tsis zoo. Txhob caum lub zeem muag ntawd, thiaj caum lub zeem muag tias 10 lub xyoo tom ntej no kom kuv niam kuv txiv pom tau tias kuv yog ib tug tub cag los ib tug ntxhais cag nyob ntawm lub neej no na yom. Vim tam sim no mas tub thiab ntxhais yog tub cag ntxhais cag na. Yog li ntawd no mas no kom kuv yog kuv niam kuv txiv ib tug tub cag pom, ib tug ntxhais cag pom, los yog ib tug nyab cag rau lawv tsev tom ub tus nyab pom, los yog ib tug, kuv yog lawv ib tug zoo nyab na. Txhob yog ib tug nyab uas lawv tsis xav yuav, lawv tsis nyiam, lawv pheej niaj hnub hais txog no na yom. Kom kuv yog tus nyab uas lawv ntshaw thiab lawv hais txog rau txoj kev zoo no na, yog ib tug tub. Yog yus vauv na tib yam nkaus, kuv yuav tsum yog kuv niam kuv txiv tus tub zoo, tus tub mob siab rau kuv lub neej, niam thiab txiv txog twg los lawv hais txog kuv lub npe zoo, txoj kev zoo. Kuv txog niam tais yawm txiv cov dab laug sawv daws los lawv no paub tias kuv yog lawv ib tug vauv zoo, ib tug vauv tsim txiaj, ib tug vauv dab tsi los ua dab tsi tiag tiag. Es niam tais yawm txiv los xav paub yus thiab no na yom. Ces qhov ntawd yog los ntawm tib neeg txoj kev ua neej. Mas yog no peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv tham raws li qhov kuv pom thiab qhov yus tau ua thiab qhov yus ntshaw thiab qhov yus xav tau na, es coj los rau nej. Es kuv cov tub cov ntxhais los kuv yeej hais tib yam nkaus, nej cov tub cov ntxhais los kuv yuav tham tib yam nkaus li ntawd. Es yog nim no nej tham hais tub ntxhais tsis xav mloog nej hais no ces nej kom los mloog qhov kuv hais, yog kuv hais ua nej cov lus na yom. Rau qhov ntawd yog kuv ntseeg tau tias niam thiab txiv txhua txhua tus uas yog niam yog txiv na, yeej ntshaw tub ntxhais zoo xwb xwb kom ua dab tsi los rau siab ntso ua, mob siab rau lub neej, kuj yog dab tsi thiaj ua tau na, ua dab tsi niam thiab txiv thiaj li zoo siab hlo lees paub txog no yom. Mas tsis nim no tub ntxhais mas kuv hais rau nej, yuav muaj tseem muaj tsawg tus tub tus ntxhais los yuav muaj puas tsawg tus txoj kev qhia thiab txoj kev cob thiab os. Vim yuav muaj xya tus tub ntxhais yuav muaj xya txoj kev cob qhia thiab, vim qhov xya leej ntawd lawv tsis xav tib yam, lawv tsis zoo tib yam na yom. Ces lawv nim no txoj kev ntshaw los txawv, txoj kev xav los txawv, lawv txoj kev ua los txawv thiab no ces yus nim no muaj yus ib txoj kev qhia rau lawv ib leeg na. Yog lo lus hais kom nim no tag nrho rau sawv daws no ces yus hais tau tag nrho rau sawv daws. Tiam sis yog lo lus nim no uas ncaj ncaj kev rau nws no ces nws yuav yog nws ib lo lus thiab na yom, nws muaj nws ib co lus hais thiab na. Ces yus mam rub lawv ib leeg los hais zuj zus na yom. Qhov ntawd yog qhov peb cov niam cov txiv, kuv hais txhob tos txog hnub twg twg yus ib pas tsis tuaj ib sub tsis hnov los mam kom txiv Coj Xais tuaj hais yus cov lus xaiv no, lus ntshaw lus taug xaiv ntawm txiv Coj Xais coj los mus rau nim no uas yus cov tub cov ntxhais hais tias xav kom tub ntxhais tsim txiaj es mob siab npaum li cas no yom. Txhob tos txog ntawm ntawd, koj yuav qhia tub ntxhais yog qhia thaum yus tseem ua neej nyob ntag, es kom tub ntxhais lawv Elis lawv tau hnov yus cov lus lawm hnub tsis tas yuav kom txiv Coj Xais tuaj hais los lawv yus twb hais tag rau yus tuaj cov ntxhais lawm na yom. Yus hnub txiv Coj Ntxhais tuaj hais no los yus kom lawv tuaj hais los lawv tuaj ntxiv rau xwb, es kom yus tuaj cov ntxhais no nco ntsoov tias yog thaum kuv niam kuv txiv qhia kuv li ntawd tiag, lawv yeej mob siab rau kuv lub neej, lawv yeej qhia kuv npaum li ntawd thiab thaum txiv Coj Xais hais li ntawd los yeej muaj tseeb thiab na yom. Es kuj kheev kawg nkaus cov lus ntawd na yom. Thiab li over the weekend kuv kuj mus rau ib lub koob tsheej ib lub nim no uas nim no cawv xeeb cawv lav nyob rau nram Appleton na, rau nim no peb tug qub toj xeem, nim no toj xeem Txooj Tub Xyooj uas tau tso peb sawv daws tseg muaj 80 tawm lub xyoo, tau tso peb sawv daws tseg. Nws yog ib leej tij los ib leej txiv ntawm peb sawv daws mas kuv muaj kev fwm nws heev. Kuv nim no nyob deb npaum cas los kuv thiaj tsum mus kom txog mus koom kom tau lub cawv xeeb cawv lav mas nws yog ib tug neeg muaj txiaj ntsim rau kuv thiab ib tug neeg nim no zoo rau kuv li kuv hais nram pem toj nram li kuv nrog cov phooj ywg kuv yeej tham kuv tias tus no yog ib tug zoo neeg rau peb sawv daws na. Nws twb muaj 60 tawm xyoo 70 xyoo nws tseem nrog peb cov hluas rau ub rau no, tseem nrog peb haus dej haus cawv, tseem nrog peb hais lus thaum pem, tham pem ib tag hmo, tseem nrog peb ci nqaij noj, tseem nrog peb ua ub ua no na. Qhov no yog ib qho zoo heev na. Ces kuv yeej fwm heev, kuv nco muaj ib xyoos thaum kuv mus rau ua ntej COVID na, kuv mus nrad, kuv mus ua lag luam nyob rau Appleton ntawd, ces kuv kuj mus ntsib tau toj xeem Txooj Tub Xyooj thiab nws cab nws pab friendship nyob rau pab phooj ywg nyob rau Appleton ntawd, yog ib co neeg zoo thiab ib co neeg nyiam phooj ywg heev. Ces kuv kuj mus ntaus tau kev phooj ywg rau lawv ces thaum no mas lawv kuj muaj ib hlis twg mas lawv muaj ib pluag mov noj, kev noj mov lag luam na, noj mov phooj ywg na yom. Noj mov phooj ywg no ces kuv mus mus ces kuv kuj nim no muaj ib hnub yog kuv hnub thiab os, muaj ib hnub yog kuv hnub thiab ne kuv thiaj npaj ib tug npua teb mus, ib tug npua teb mus ces kuv niag nyob tsis muaj, nyob tsis txawv zos ces tsis muaj qhov cub tej tis nqaij li. Ces toj xeem Txooj Tub thiaj, Au kwv, txhob txhawj os, txhob txhawj, koj coj los ntawm kuv, coj los ntawm kuv es kuv mam ci rau peb noj. Koj coj kuv hmo no es kuv muab ci tag kis peb tau noj lawm na. Nws twb muaj hnub nyoog npaum li ntawd, nws txo nws hwj chim npaum li ntawd, nws tseem tias koj txhob txhawj na, kuv mam li ua tus ua tuaj rau peb noj na. Tsis tas ntawd muaj ib zaug kuv kuj nim no mus txog rau hauv Looj Ceeb thiab, cov phooj cov ywg tseem tab tom tuaj ua si tham pem nim no ib leeg ib qho dej cawv me ces nws kuj sab sab no mas nws muaj hnub nyoog lawm ne ces nws kuj tsis zoo peb cov hluas es cus cus thiab na, yog muaj hnub nyoog ces nws tej thaum nws kuj sab thiab. Ces nws tseem qib qib muag ces kuv tuaj txog los, Ub, Txoj Vam Yawg tuaj na. Ces nws tsim dheev tag kiag lub qhov muag los, Ub, Txoj Vam Yawg tuaj lawm, Txoj Vam Yawg tuaj ces peb hau ntxiv na. Ces qhov no yog ib leej tij mas yog nws muaj txiaj ntsim heev rau kuv tias txawj hais lus zoo thiab kev cob qhia haus dej haus cawv nyob nrad los nws yeej cob qhia rau cov phooj cov ywg nrad kom txawj haus, haus mas yuav tsum haus li no, yuav haus pem kev phooj ywg mas haus li no mas thiaj yog no. Ces kawm tau ntau yam ntawm nws na ces over the weekend no kuv thiaj tau mus koom nws lub koob tsheej nyob rau nrad uas Appleton nrad, ces nyuam qhuav los txog no mos tau tsaus ntuj ntawd na yom. Ces no peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa es peb cov niam cov txiv ua li kuv ua neej nyob ces nyias tsim nyias qhov legacy tseg na. Yus lub koob lub npe ces yog nyias tsim nyias tseg, tsis muaj neeg tsim rau yus, yus tsim yus tseg xwb. Thaum yus tsim tau tseg yus lub koob npe thiaj nyob, ho yog tsis li ntawd yus lub koob npe tsis nyob na yom. Ces no peb cov niam cov txiv no thiaj muab tham tham tias, Ub, yog li ntawd no kuv lub koob lub npe kuv tso tseg li cas no ces yus thiaj mam xav zoo, yus phau ntawv ces yus yog tus sau ntag, yus sau es lawv mam print xwb na, lawv mam muab tso tawm xwb. Thaum yus tseem ua nyob yus tso tau yam haj yam zoo, ho yus tsis ua neej nyob los lawv mam tso tawm yus cov keeb kwm tseg rau lub ntiaj teb rau yus cov xeeb leej xeeb ntxwv tau nyeem xwb, tau saib tau xyuas. Mas yog txoj kev ua neej mas nws tsis yooj yim kiag. Tej tug zoo hmoov ces nws kuj ua me los kuj tau ntau, tej tug hmoov phem phem no nws ua ntau ntau mas nws qhov tau txaus noj txaus haus no na. Ces yus kuj tsis paub tias yus yog tus twg ces yus tau khwv xwb, es txhob ua neej raws txoj hmoo, yuav tsum ua neej caum hmoov thiab muab hmoov na yom. Ua neej caum hmoov thiab muab hmoov, es yus muaj hmoov tsawg yus thiaj nrhiav hmoov ntxiv rau yus na. Txhais tau tias yus nyob dawb xwb yus txoj hmoov tsis ua dab tsi rau yus ne ces yuav tau ua ntxiv thiab txoj hmoo pab ntxiv thiab es yus thiaj mus tau ib kauj ruam tom ntej no thiab na. Ces mas txoj kev khwv mas thiaj khwv tiag tiag li tej laus tias khwv ciaj khwv tuag no yom. Khwv ciaj khwv tuag mas nyuam qhuav txaus noj ib pluag no na. Ces yog li mas yus khwv tiag tiag os, khwv tiag tiag mas lub neej thiaj zoo. Es cov tub cov ntxhais, Nej yog tub yog ntxhais ces niam thiab txiv txoj kev ntshaw rau nej mas yog rau rau siab rau lub neej, txhob ua ib tug neeg uas tsis txiaj txiaj los ib tug neeg tsis paub tab los ib tug neeg ua dog ua dig ua rau niam txiv txhawj txhawj xeeb na yom. Tej tug yog ua rau lawv txhawj txhawj ces lawv tsis pom lawv cia li nyuaj siab heev lauj, ces muaj heart attack lauj, cia li muaj stroke lauj, muaj tshav siab ntshav qab zib lauj, yog los ntawm yus cov tub cov ntxhais uas yus tsis txiaj na, yus tsis mob siab, yus ua rau tub ntxhais txhawj yus. Kuv muab piav ib qho keeb kwm, qhov no muaj tseeb na, kuv muab piav hais li kuv muaj ib xyoo thaum 2010 ntawd, 2010 tawm ntawd kuv mus rau North Carolina, North Carolina ces kuv tau mus ntsib ib tug tij laug thiab tus muam nkawd. Ces poj niam wb kuj mus pw hauv nkawd tsev tau ob hmos. Ces nkawd ob hmos nkawd kuj zoo siab coj wb mus xyuas nkawd cov tsev qaib lauj, nkawd cov lag luam lauj na, ces wb los yeej zoo siab kawg thiab. Ces xyoo ntawd wb mus ces wb pw hauv nkawd tsev yam thiab tham, ces muaj ib hmo, hmo ntawd ces tus tij laug thiaj hais kuv tias, me kwv na, kuv mas chim tiag tiag, muaj ib zaug. Kuv tias ua cas tij laug koj chim ua luaj? Muaj ib zaug mas kuv chim tiag tiag lauj, kuv nim no ua, nim no kuv chim heev lawm, lawv koj tus tub ntawd na, tus tub ntawd es ntawd lawv tsis kawm, dab tsi lawv tsis kam ua li ntag. Kuj tsis ua neeg phem thiab tab sis mus ntawd tsis kam, dab tsi lawv tsis kam ua li. Mas nws yuav kom kuv yuav lub tsheb zoo rau nws lub tsheb xim liab, nws mas nws thiaj mus kawm ntawv na, nws thiaj mas mus kawm ntawv. O, kuv tau lees nte nte kuv yuav lub tsheb rau nws, kuv yuav kiag tau lub tsheb rau nws haj yam tsis mus kawm ntawv lawm thiab mas haj yam ua rau kuv chim tiag tiag li. Chim tiag tiag li ces kuv thiaj tau hu nws no cov me nyuam los ua ke. Cov me nyuam los ua ke tag nrho ces kuv hais rau lawv hais tias nws ua rau kuv chim heev tu siab heev lawm ces kuv muab phom tua kuv pov tseg. Ces nws muab phom coj los coj los ces no uas lawv tag nrho cov tub mas cov tub cov ntxhais mas lawv hais lawv txiv thiab cheem lawv txiv thiab kom txhob ua li ntawd no yom. Tab sis muaj ib tug tub zaum ntawd ib sab na tias txiv, tag nrho peb cov tub cov ntxhais koj cov me nyuam peb zoo txhua tus, yog tsuas tus kwv no thiaj li txhoj pob xwb, nws thiaj tsis ua neeg phem thiab, nws thiaj tsis ua neeg phem thiab tsuas tsis mus kawm ntawv xwb. Koj cia li muab koj txoj sia tua tuag rau nws ib leeg vim nws ib leeg xwb no ces koj liam thiab txiv koj tuag koj rau qhov tej zaum nws muaj nqis rau koj tshaj peb coob leej lawm no. O, qhov no ua rau nws kuv tij laug ntawd thiaj li tsim dheev hais tias yog kuv tus me nyuam yuav hais yog luaj li, ua cas kuv txawm cia li muab tus no coj los yeej txhua tus tiag tiag, lawv twb coob tshaj cas tus no tseem tus muab coj los yeej lawv txhua tus txoj kev zoo lawm. Ces hnub ntawd nws txiav txim siab kiag tias nws tsis quav ntsej nws tus tub no li ntag, kav liam li lauj, tus tub hais yog lawm kav liam, txhob quav ntsej tus tub no li, nws tsis kawm ntawv los kav liam li, nws tsuas tsis mus ua neeg phem, nws tub sab tub nyiag tua neeg xwb kav liam li lauj. Ua thaum kawg tus tub no nws kuj pom tau tias o, niam thiab txiv tsis quav ntsej kuv lawm no ces tsam no nws kuj mus kawm nws ntawv lawm thiab ne yom. Rau qhov no yog qhov tias nim no muaj tej yam peb tau tso peb txoj sia no hais rau peb cov niam cov txiv no, hais rau peb cov niam cov txiv, muaj tej lub sij hawm peb tau tso peb txoj sia rau cov coob no, txhob tso rau tus tsawg na. Tus tsawg yog tus yuav ua rau peb mob hlwb, yuav ua rau peb muaj stroke tau, ua rau peb muaj heart attack tau, peb muaj ntshav siab ntshav qab zib tau os. Tus ntawd yog tus dwb dwb yog peb pheej xav txog nws heev. Txhob xav txog nws kiag, xav txog tus uas zoo na. Xav txog tus zoo, tseem ib tug zoo xwb los xav txog tus zoo ntawd hais tias tus ntawd twb zoo lawm, es kuv muab kuv txoj sia tso rau tus zoo ntawd na. Es cov nws phem li cas los xij peem nws lauj, tsuas tus ntawd zoo yog kuv tso kuv txoj sia rau nws es kuv mob siab rau nws es kuv txhawb nws na no ces thaum ntawd ua rau yus kaj siab tuaj thiab yus tsis nco qab ua ntsej txog cov niag khib khib dwb ntawd li ces yus tsis muaj ntshav siab, tsis muaj heart attack, tsis muaj stroke lawm os no. Ces muab tham tham lus tauj xaiv rau peb cov niam cov txiv uas peb yog niam yog txiv lawm, kom peb muaj zoo li ntawd ces txhob xav txog tus phem phem, tus khib khib dwb ntawd, tus tsis mloog lus ntawd, xav txog cov zoo na es muab yus txoj sia tso rau cov zoo na yom. Tias tus dwb ntawd ces mas nws tsis, koj txawm hais npaum li cas los nws yeej tsis ua na. Ces li ntawd ces nws vim nws tsis tau txog nws lub caij ua thiab nws tsis tau xav txog yus, nws tseem xav txog nws xwb na. Ces thaum nws xav txog nws xwb, yus ua tsis haum nws siab ces nws yeej ua npaum li nws ua thiab os. Ces kav liam, es cia yus xav txog cov coob ntawd, cov me nyuam coob ntawd, yus txoj sia tso rau lawv ces, o, thaum txoj sia tso rau lawv ces yus kaj kaj siab lawm lauj yom. Yus kaj kaj siab thiab yus ua dab tsi los yus tsis nco qab txhawj xeeb thiab tsis nco qab txog no tej yam phem ntawd lawm ces yus mob siab rau ntawd lawm xwb. Es txhob xav txog tus ntawd no yom. Peb yog niam yog txiv na, tswj peb txoj sia rau cov zoo, txhob muab peb txoj sia rau tus khoom khoom, tus phem phem, tus khib khib dwb, tus uas tsis xav ua neeg zoo ntawd na yom. Vim yog peb ua neej nyob mas Peb muaj, tag kuv hais peb muaj xya tus tub ntxhais los lawv muaj xya txoj kev xav ne, xya txoj kev ua thiab ne, ces peb muaj tsum muaj xya txoj kev qhia lawv thiab. Tus twg qhia tsis tau los kuj kav liam thiab os, tus txhob ntawm no nyuaj nyuaj siab rau nws na. Mas no kuv thiaj li muab sij hawm no coj los mus tham txog tej yam zoo no rau peb cov niam cov txiv, peb cov tub cov ntxhais. Es no no uas cov tub ntxhais los nej ho txhob khib khib dwb thiab. Nco ntsoov hais tias yus yuav yog niam thiab txiv ib hnub twg os. Nco ntsoov tias yuav yog niam thiab txiv ib hnub twg no yuav muaj ib pab tub pab ntxhais os. Ces thaum ntawd ces yuav xav tib yam li thaum niam thiab txiv xav rau yus ntag. Ces muaj no los ua phem npaum li yog thaum yus ua thiab ces lawv tias history repeat itself na yom, keeb kwm rov qab tshwm sim dua na, keeb kwm rov qab tshwm sim dua qhov los ntawd hais tias vim thaum yus niam thiab txiv ua npaum ntawd los yus mas ua npaum li ntawd thiab ne, ces keeb kwm rov qab tshwm sim dua. Ces ua neej nyob mas tsis muaj hais tias niam thiab txiv tsis xav tau ib tug tub ntxhais tsim txiaj, ho tsis muaj hais tias tub ntxhais no tsis xav tau ib tug niam thiab txiv tsim txiaj no thiab. Ces tub ntxhais los yeej ntshaw niam thiab txiv tsim txiaj na, tsis ntshaw tus niam thiab txiv ua laj leeb, tsis khwv noj khwv haus, tsis ua dab tsi li os, nyob xwb pos no na. Tub ntxhais tsis ntshaw tus niam thiab txiv ntawd thiab. Tub ntxhais ntshaw tus niam thiab txiv txog twg los nug txog tias, o, koj yog leej twg tus tub tus ntxhais? O, kuv yog tus no tub tus ntxhais no xwb los lawv zoo siab los, o, zoo siab kawg, koj yog tus no tus tub tus ntxhais los yog ib tug zoo kwv zoo tij rau peb sawv daws, zoo phooj ywg rau peb sawv daws lawm no. Tub ntxhais los lawv ntshaw cov lus no thiab os, tsis yog peb ntshaw lawv xwb na, lawv ntshaw cov lus no thiab. Lawv yeej ntshaw kom lawv txog qhov twg lawv zoo siab los tias lawv yog yus tub yus ntxhais thiab no na. Lawv txhob yog tias lawv tsis xav tias lawv tsis kam yog yus tub yus ntxhais no thiab os. Thaum lawv tsis kam tias yus yog lawv tub, lawv yog yus tub yus ntxhais no ces txhais tau tias yus tsis puas ib puas percent lawm thiab na, yog yus kuj ua tau lub neej ua rau tub ntxhais tsis lees thiab no yom. Ces qhov no kuv twb pom ntau tus ne, kuv twb pom ntau tus muaj tej tug niam tus txiv lawv ua neej nyob lawv tsis mob siab rau lub neej no, ces lawv ua dab tsi los ua puas puas ces tub ntxhais los lawv txaj txaj muag thiab na. Yog qhov no los kuv yeej pom ntau tus lawm thiab. Los cov niam thiab txiv ho txaj muag lees tub ntxhais ua lawv tub cov ntxhais los kuv yeej pom lawm thiab no ces kuv thiaj muab cov coj los tham tias kom peb ua neej nyob mas tub ntxhais nws muaj nws feem rau txoj kev vam meej, niam thiab txiv nws muaj nws feem rau txoj kev vam meej na. Tsis yog tag nrho cov tub ntxhais, tsis yog tias yus neeg txhob txhob pob pheej mus vam kom tub ntxhais kom ntawd zoo. Tub ntxhais yus twb ua tus qauv zoo rau tub ntxhais ntag ne yom. Yus twb yog tus neeg tsis tsim txiaj, tus neeg tsis mloog lus, tus neeg tsis khwv noj khwv haus, tus neeg tsis nrog ua laj ua kam ua hauj lwm, ua lag ua luam khwv nyiaj khwv txiaj, yus tsuas laij li laij xwb, ua nyiaj twb tsis muaj siv li no ces yuav tus yam ntxwv zoo lawm tsam no ces koj yuav mus cem tub ntxhais yuav cem li cas mas cem tsis tau li. Kuv hais kuv cov kwv thiab kuv hais kuv tij laug, thaum kuv cem nej hais tias txhob mus txwv txiaj yuam pov na, txhob mus nram no nram casino os, poob nyiaj os na. Kuv cem ntawd rau nej ces kuv yeej tsis ua, kuv thiaj hais rau nej, yog kuv ua ces kuv yeej tsis kam hais thiab no na yom. Rau qhov mus ces yeej poob nyiaj tiag tiag thiab lauj, tsis hais tias lam mus tau nyiaj na. Hom sij hawm yus tsuas tau ib zaug tiam sis mas xyov yus twb poob los pes tsawg zaus ne. Ces li ntawd ces qhov yus poob mas ntau tshaj qhov yus tau. Yog tsis muaj tseeb li ntawd ces casino tej tsev yeej tsis ci ntsa iab mus li ntawd, lawv yeej tsis qhib lawv lub qhov rooj loj tau mus ntawd, tab sis huab cua mas tej cua mas hauv mas txias sab nraud mas sov mus los los li ntawd na. Peb mas peb nyob peb tej tsev mas peb tsis muaj nyiaj, peb tej tsev mas qhov rooj peb qhib qhov rooj mas kawg kiag xwb tsis pub cov cua txias tawm li los yog. No no ces peb qhib kiag kawg kiag xwb ces tsis pub cov cua sov tawm li thiab vim peb tsis muaj nyiaj ne. Ces peb thiaj yuav tsum ua txhob pub cov cua kom txhob poob nyiaj ntau. Pom lawv cov casino no luag ne ok na, qhov rooj qhib lug, koj mus txog Las Vegas mas qhov rooj qhib lug nrad ne. Ces koj mus txog lub twg los qhov rooj qhib li, cua mas nplawm ntug xwb, cua ntsawj cov cua tawm, cov cua txias mas cov kub mas kom tawm sab nraud txhob pub los nkaus, cov cua txias mas nyob hauv tas li na. Cov qhov no yog tias no, ntawd na kuv mus rau Las Vegas heev os, thaum na tsis tau muaj COVID-19 mas kuv mus lag luam rau sab na heev. Mus rau cov kuv cov lag luam ces lawv pheej coj mus sib tham nyob no ntau na yom. Ces lawv muaj chaw yus mus pw los lawv noj haus rau yus tib si ces yus mus nyob nrad, yus mus sib tham tag los tsev no ces kuv yeej tsis mus twv txiaj yuam pov, twv txiaj cov ntawd li. Kuv xav tias kuv yuav muab 200 dollar coj mus ua qhov mus twv txiaj na, kuv muab 200 dollar rau coj kuv poj niam muab no ib pluag mov ntses qab heev, los coj mus xyuas ib co saum ntses zoo saib thiab no yom. Ho kev mus twv txiaj ntawd xwb ntshe yuav tsis pab yus rau qhov yeej paub lawm tias tsis tau yeej poob xwb xwb no na. Ces li tas peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg ne, hnub no kuv thiaj tham txog tias txoj kev ua neeg zoo mas niam thiab txiv nws yeej ntshaw tub ntxhais npaum li ntawd, tub ntxhais los ntshaw niam thiab txiv npaum li ntawd no na yom. Es qhov ntawd yog kuv muab tham hais tias Niam tij txoj kev ntshaw yog muab xaus li ntawd. Ntsib mus kuv ho yuav tshaj tawm txog rau sab kev lag kev luam xws li real estate insurance na. Real estate insurance yog ob yam lag luam kuv niaj hnub ua tam sim no. Insurance kuv twb muag thaum xyoo 1987 los txog rau niaj hnub tam sim no lawm. Real estate los kuv ua tau ntau lub xyoo los lawm thiab. Yog li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej twg twg tab tom sam sim yuav nrhiav life insurance yuav ua txhob ua siab deb hu rau kuv, kuv yuav muag life insurance rau nej li kuv muag tau. Thiab kuv yuav qhia rau nej tias insurance no nws ua hauj lwm li cas rau li cas, vim muaj ntau ntau hom xws li muaj tus term life, muaj tus whole life, tus final expense whole life, muaj tus guarantee issue whole life, muaj tus universal life, muaj tus guarantee universal life, muaj tus index universal life, kuj muaj tus variable universal life thiab no mas. Cov no mas nws kuj muaj nws kev hauj lwm ua na yom, nws kuj muaj nws qhov zoo zoo nyob rau hauv tas zog. Mas life insurance mas tsum yuav thaum lub sij hawm yuav yuav ntawd yuav rau dab tsi tiag tiag thiab yuav qhov phem yam dab tsi no na. Ces nej txhob ua siab deb hu rau kuv es kuv yuav nrog nej tham txog qhia rau nej tias life insurance ua hauj lwm li cas, nej thiaj paub tias qhov twg nej yuav thiaj li haum nej thiab thiaj zoo rau nej na. Rau ntawd ntawm kuv muag vaj muag tsev, kuv kuj muag vaj muag tsev nyob rau hauv Minnesota thiab Oklahoma thiab. Ces kuv kuj tiv ib yam tsev ib co nyob rau nram Oklahoma thiab Minnesota, kuv kuj muag tsev nyob hauv no thiab. Es nej leej twg ho tab tom sam sim yuav yuav tsev pom yuav muag nej yog tsev pom no ces txhob ua siab deb no hu rau kuv es kuv yuav muag tsev rau nej thiab kuv ho yuav coj nej mus yuav tsev rau nej thiab, yuav av los kuv coj nej mus yuav av tib si rau nej thiab no na yom. Es kuv tus xov tooj yog 612 759 2379, 612 759 2379.